M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero limene ndi Lamulungu lachitatu mu nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo mawu athu amene atsogolere chipembedzo cha mawu a Mulungu la Mulungu la lero ndonena kuti mungationetse chizindikiro chotani. Nkhani ya chizindikiro inali nkhani imene inali yovuta kwambiri pakati pa Ayuda. Komanso ngakhalenso leronso ambiri mwa ife tikafuna kuti tilandire chitsimikizo chonena kuti mzathu amatikonda timati tanonetse chizindikiro chonena kuti umatikonda. Mtima omweyonso ndi umenenso timafika nawonso pamaso pa Mulungu. Mulungu kumuyika pakakona pena pake, Mulungu kumuyika pakabokosi mukabokosi kena kake kuti ngati mmandikonda izizi ndiye mundichitire. Tafunsatu zizindikiro mosadziwa ndi modziwa momwe pamaso pa Mulungu. Komatu uthenga wabwino wa lero, chipembedzo cha lero, mawu a lero atithandize kuti kodi pamene ine ndimafuna Mulungu andionetsere chizindikiro chonena kuti amatikonda, nanenso ndimaonetsa chizindikiro chonena kuti Mulunguyo ndimankonda. Mu nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu tonsefe tikuyenera kuti tizionetsanso zizindikiro zosiyanasiyana kuti Mulunguyo timamukonda. Ndipo lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Exodo mutu 1 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Monica Chisale kuchokera ku mphakati wa St. Louis, Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri kuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo Woyera yolembera Akhristu aku Akorinto mutu 1 kuyambira ndime ya 22 mpaka na ndime ya 25. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Florence Katiniche kuchokera ku St. Pius X Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Yohane mutu 2 kuyambira ndime ya 13 kulekezera ndime ya 25. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo za malamulo 10. Tsono Mulungu adalankhula mawu onsewa adati, Ine ndine chauta Mulungu wako, amene ndidakutulutsa mu ukapolo ku dziko la Igupto. Usakhale ndi milungu ina koma Ine ndekha. Usadzipangire fano kapena chithunzi chilichonse chofanizira kanthu kena kalikonse kakumwamba kapena kapa dziko lapansi kapenanso kam'madzi apansi pa dziko. Usagwadire fano lililonse kapena kumalipembedza, chifukwa Ine chauta Mulungu wako ndine Mulungu osalola kupikisana nane, ndipo ndimalanga ana chifukwa cha atate awo kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi. Komatu anthu ambirimbiri a mibado yosawerengeka amene amandikonda namatsata malamulo anga ndimawakonda ndi chikondi chosasinthika. Usatchule pachabe dzina la chauta Mulungu wako, chifukwa Mulunguyo sadzamuleka aliyense otchula pachabe dzina lakelo. Uzikumbukira tsiku la Sabata, uzilisunga loyera.
masiku 6 uzigwira ntchito zako zonse. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi la Sabata loperekedwa kwa Chauta Mulungu wako. Usamagwira ntchito pa tsiku limenelo iweyo, kapena ana ako, kapena antchito ako, kapena zoweta zako, kapena mlendo amene amakhala m'mudzi mwako. Paja pa masiku 6 Chauta adalenga zonse zakumwamba, za pa dziko lapansi, nyanja ndi zinthu zonse za m'menemo. Koma pa tsiku lachisanu ndi chiwiri adapumula. N'chifukwa chake Chauta adadalitsa tsiku la Sabata, nalisandutsa loyera. Uzilemekeza Atate ndi amayi ako, kuti masiku a moyo wako achuluke m'dziko limene Chauta Mulungu wako akukupatsa. Usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni onamizira mnzako, usasilire nyumba ya mnzako, usasilire mkazi wa mnzako, kapena wantchito wake wamwamuna, kapena wantchito wake wamkazi, kapena ng'ombe yake, kapena bulu wake, kapena kanthu kena kalikonse ka mnzako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Ife timalalika Khristu amene adapachikidwa pa mtanda, mphamvu ya Mulungu ndiponso nzeru ya Mulungu. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, Ayuda amafuna kuona zozizwitsa, pamene Agriki amafunafuna nzeru. Koma ife timalalika Khristu amene adapachikidwa pa mtanda. Kwa Ayuda mawu amenewa ndi okhumudwitsa, pamene kwa anthu a mitundu ina mawuwa ndi opusa. Koma amene Mulungu adawayitana, kaya ndi Ayuda, kaya ndi Agriki, onsewo amazindikira kuti Khristu ndi mphamvu ya Mulungu ndiponso nzeru ya Mulungu. Pajatu chimene chimaoneka ngati kupusa kwa Mulungu ncha nzeru kupambana nzeru za anthu. Ndipo chimene chimaoneka ngati kufoka kwa Mulungu ncha mphamvu kupambana mphamvu za anthu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Itayandikira nthawi ya Pasaka ya Ayuda, Yesu adanyamuka kupita ku Yerusalemu. Adakalowa m'nyumba ya Mulungu nakapeza anthu ali kugulitsa ng'ombe, nkhosa ndi nkhunda. Mudalinso anthu osinthitsa ndalama. Yesu adapanga mkwapulo wa zingwe nawatulutsira onse kunja pamodzi ndi nkhosa ndi ng'ombe zawo zomwe. Adagudubula matebulo awosinthitsa ndalama aja namwaza ndalama zawo. Ndipo adalamula ogulitsa nkhunda aja kuti, izi zitulutseni muno. Nyumba ya Atate yanga musayisandutse nyumba ya malonda. Ophunzira ake adakumbukira malembo aja akuti, changu chomwe ndimachitira nyumba yanu chidzandiphetsa. Pamenepo Ayuda adafunsa kuti, kodi mungationetse chizindikiro chotani chakuti muli ndi ulamuliro ochitira zimenezi? Yesu adawayankha kuti, gwetsani nyumba ya Mulungu ino ndipo ndidzayimanganso masiku 3. Apo Ayuda adati,
Nyumba ya Mulungu adayimanga zaka 46. Tsono ino kuimanga masiku atatu, koma Yesu anali kunena za thupi lake pamene adatchula nyumba ya Mulungu. Iye atauka kwa akufa, ophunzira ake adakumbukira kuti adanena zimenezi, nakhulupirira malembo ndiponso mawu amene Yesu adanena. Pamene Yesu adali mu Yerusalemu pa chikondwerero cha Paska, anthu ambiri adankhulupirira poona zozizwitsa zimene adachita. Koma Yesu sadawakhulupirire, popeza kuti iye anali kudziwa anthu onse osati wina achite chomuuza za munthu aliyense, pakuti iye mwini ankadziwa za m'mitima mwa anthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu ni nthawi imene ife tikuyenera kuti tipange kaundula, kauniuni, komanso kafukufuku mumtima mwathu, mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi moyo wathu wa Chikhristu, kuti kodi pamene ndikulepherera kuti ndizikondweretsa Ambuye ngakhale ndikuoneka kuti ndine olimbikira, ndiye ndipati anthu amalimbikira inde njira ya mtanda iliyonse kumabwera kuno kutchalichi, ndipo pakatipa pazichitika njira za mtanda zosiyanasiyana. Ena aziyenda kumapita kumaloyera, kupita kukachebere, ena kupita ku Mount Carmel, ena kupita ku Michiru, kudzipereka kudzikuthula, koma kumoneka pena kuti pena pake sizikuyenda. Ni nthawi yonena kuti ngakhale ndikupezeka nyumba ya Mulungu. Ndi chani chimene chikundipangitsa kunena kuti ndizionekabe kunena kuti zinthu sizikuyenda? Lero nyengo ino, nthawi ino titenge kunena kuti ni nthawi imene yofunikira yopanga kauniuni, kuti tipeze chimene chikutilepheretsa kuti tikhale moyo okomera Mulungu, ngakhale timapemphera, ngakhale tikuyenda njira ya mtanda, ngakhale tachulukitsa mapemphero, ngakhale ndikupezeka mu mtempere. Ndili pa holiday ya form 4, ndidakhala ku nyumba, nthawi zonse ndimaona anthu amatupi akuluakulu amadutsa pa nyumba pathu almost 2 times a day, omwewo jogging every morning, akalowera uku akabwerera akukasamba akupita kuntchito. Madzuloso akalowera kuntchitoso timaonanso amayi ndi abambo nditi ana tomwe todya masoseji tonene pati, ndiye kuti tikubweranso mbuyo munso tikuthamanganso nato. Ndiye mmadziwa holiday ya form 4 nthawi ija imakhala 1 year, kudabwa kunena kuti miyezi 6 ikuta, miyezi 7 ikuta, 8, 9 mpaka na chaka chikuta, matupi adakali chimodzimodzi anthu sakupha iyayi. Ndiye ndawauza amayanga kuti koma ndi anthu atu ndi akuyesetsa, kuyesetsa kuthamanga akuthamanga, koma matupi wawo sakutani, sakupha. Amayana anduza kuna kuti tsiku lina mudzawalondole makamanga madzulo kuti kodi kuthamanga kwawo kumakathera kuti. Tsiku lina nawalondola ndidakaona kuna kuti kumene amatherako kuli ma blind stand, kuli zakumwa, kuli zakudya, amati akathamanga kupanga beni mafatsi amakaonjezeranso zimene awotcha zija. Ndoti sachitapo china chilichonse olompang'ono pomwe. Chifukwa anthu amaoneka kunena kuti amathamanga kwa matupi awo sakumva kunena kuti kuthamangidwa. Mwinanso Chikhristuso ndi chimodzimodzi. Ambiri mwa ife kupezeka ntchalichi ndeti kupezeka nyumba ya Mulungu ndeti kupezeka, kuchulukitsa mapemphero ndeti kuchulukitsa. Koma kodi pafuta ndipati kuti mwina ndisamakumire Mulungu asandidalitsebe, moyo wanga usasinthebe. Kodi nyumba ya Mulungu mmene mukupezekamo mukuchitapo chani? Tikuona atu kunena kuti anthu ena atu amapezeka nyumba ya Mulungu koma samapezeka ndi chongo apatane ndi Mulungu. Amapezeka nyumba ya Mulungu ndi chongo choti nyumba ya Mulungu ija iwathandize kuti apeze ndalama zambiri. Tikamaona mmene inalili tchalichi chachikulu cha ku Yerusalemu chinali ndi zigawo, kutsogolo kunali sanctuary, kunali Holy of Holies, kuja kumene amasungirako bokosi la chipangano. Kenaka inalinso ndi the temple of the Gentiles, chigawo china chimene kumakhala anthu a mitundu ina. Kenaka kunali ndi chigawo china chimene chimakhala ndi Ayuda amene amadziva kunena kuti chipulumutso chidzayambira kufika kwa ife. Ndipo panalinso chigawo china chimene kumakhala azimayi, ndipo panali chigawo china chimene kunali kochitira malonda. Koma anthu onsewa amapezeka mu nyumba ya Mulungu. Nyumba ya Mulungu ili ngati glosale yomweyo anthu amapita kukagula salu yake ndi chongo choti ikhalembereko aziberekera mwana. Glosale yomweyo anthu amapita kuti akagule salu ndi chongo choti asoketseka lala yakukwati. Glosale yomweyo anthu amapita kuti akagule salu ndi chongo choti apange sanda ya maliro. Mtchalichi chetu ili ngatinso glosale.
zogula zingatokhala zofanana, zochita zingatokhala zofanana, koma cholinga chingatokhala chosiyana. Awatu amabwera nyumba ya Mulungu, awatu amapezeka nyumba ya Mulungu, koma amapezeka kuti adzangochita malonda. Kumbukirani kuna kuti panali ziweto zimene zinali zoyenerera kuti zizitsiridwa nsembe, panali ndalama imene inali yoyenerera kuti adzipereka nyumba ya Mulungu. Iwowa inali ntchito yawo yomapereka ndalama yoyenererayi nkumasinditsa nkumekapo commission. Iwowa inali ntchito yawo yomagulitsa ziweto zoyenererazo nkumagulitsa pa mtengo wapatali. So they were in the house of the Lord, but they had another intention altogether. Leronso tu masiku ano timakhalamo nyumba ya Mulunguyo, koma timakhalamo ndi zolinga zosiyanasiyana. Believe you me, ena amabwera kuchali chifaniro choyimbira ndiwo. Cholinga chawo afuna akangoimba, azisandutsa speaker, azisandutsa radio, azisandutsa gumba basi. You are before the Lord, but what is the intention? Believe you me, anthu ena akamabwera chifaniro kuti iwo ndi amene ayinoti apange zolengeza. Maina sizolengeza ndi kuti Satani sabwera. Believe you me, ansembe ena amabwera kuchalichi kudzangopempheretsa chifukwa kuti iwo ndi amene ili 10 yawo apempheretse osati kuti iwo adzapemphere. Tingathe kumapezeka tu mutempire, mungathe kumapezeka tu mutempire, koma mukupezekamo ndi cholinga chotani? Mungathe kumapita tu kunjira ya mtanda, koma mungathe kumapita ndi cholinga chotani? It is time to check our motives, and it's time that you have to check your motive. Imene mmapezekera nyumba ya Mulungu. It can be true that you are laboring, but it can also be true that you are laboring in vain. Zingati kuteka kuna kuti mukuonjezera nditu mapemphero, koma mwina mukuonjezera mapemphero molakwika chifukwa cha cholinga cholakwika. Mwasiyana chani ndi anthu awa amene ankathamanga chaka chonse, akathamanga nkukadya dzinyama, nkukadya carbohydrates, nkukadya mafats, nkumapeza kuti sakupha. Nanunso tu zimene mmachita, nkumapezeka nyumba ya Mulungu koma muli ndi cholinga cholakwika, mukuchita zinthu zolakwika. Kenaka chinanso chimenenso tikuphunzira, Ambuyenso lero akutikumbutsa za udindo wathu umene ife ngati Akhristu tikunena kuti tikhale nawo. Tikaona anzathu amene akulephera, ndi udindo wathu to chastise them, kuwathandiza kunena kuti abwerere kwa Mulungu, kuwadzudzula kunena kuti abwerere kwa Mulungu. Ambiri mwa ife pamene taona kunena kuti anthu akusokera, timakona kuti izo ndi zawonso, bola ndizene zikutani zikuyenda. Ambiri mwa ife ati tikuyendera moto ya Napoleon Bonaparte. Ati Napoleon Bonaparte moto yake imene amayendera nayo tsiku lonse inali yonena kuti if you see your enemy misbehaving, don't disturb him. Ati ukaona ndani wako akuchita zinthu zolakwika, osamusokoneza, achite ndithu, asokonekere ndithu. Ambiri mwa ife zimene timayendera ndi zimene zozo. Kwaona anzathu akulakwitsa, nkuwasiya kuti bola niwo adzilakwitsa, ine kuti ndizioneka kuti ndine okhoza. Ambuyesu safuna kuti adzioneka okhoza okha. Akudziwa kunena kuti ali ndi udindo odzudzula iwo amene alolakwitsa kuti abwerenso mu nsambi wa Mulungu. Nafenso tili ndi udindo, nanunso muli ndi udindo. Mukaona anzanu akulakwitsa, tikaona anzathu akulakwitsa, tiyeni tathandize kuti abwerere kwa Mulungu. China chimene uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa nkunena kuti tchimo ndi tchimo, sizilengera nthawi kapena malo kapena njira imene ukuyichitira, koma ikakhala tchimo limakhala tchimo. Awatu kumbukirani kunena kuti amagulitsa malonda mu ntchalichi ndi cholinga chonena kuti apeze ndalama zambiri. Malonda ang'ombe, ankhosa, komanso ngakhalenso kusindanitsa ndalama. Koma ndi gulu lomwe la anthu limene linali kunena Levi uja ndi okhometsa msonkho. Kunena kuti kodi nchifukwa chani Ambuye akudya ndi anthu okhometsa msonkho? Amadana nawo chifukwa chonena kuti anthu okhometsa msonkho amawonjezera ndalama ngati kuwabera anthu ina yapadera. Komatu iwo zimene akwanena anzawo kuti akuzichita kunja, iwo akazichitira mu tchalichi. Amaganiza ngati kuti chifukwa chonena kuti zimenezi akuzichitira mu tchalichi ndiye kuti zochimwa zawozo zayeretsedwa, machimo awowo ayeretsedwa, simavutonso ayi. Leronso tiliponso anthu ena ake amene machimo timaweka mu gulu, timaona ngati kuti awawa akuchimwa, ife sitikuchimwa. Ngatinso maganizo amene wawa iwo amaganiza ngati poti tikugulitsa malonda aziweto mu ntchalichi tochezera ndalama inde, koma chifukwa sitikuchitira kunja sitikuchimwa ayi. Tiliponso anthu enanso, iwe ndiwe mtsikana, you are dating 6 boys, nkumaonena atsikana anzako oyendayenda achamayima musewa chata, that one is a prostitute. Iyayi nosenu mukuchimwa, you are in the same company, you are in the same group. Tchimo silitengera malo amene tikuchita, nthawi imene tikuchita. Kenaka leronso Ambuyesu akufuna kuti tiunike kunena kuti kodi nyumba za Mulungu lero
tikuzisamala motani, tikuzilemekeza motani. Anthu awatu ankachitiramo malonda mu nyumba ya Mulungu, nanga ife lero mu nyumba ya Mulungu tikuchitiramo zotani? Lero mu nyumba ya Mulungu mwina sitikugulitsa malonda ayi, koma zina zimene timachita sizilemekeza nyumba ya Mulungu. Tikapita mapalishi ambiri, popeza zitseko za palishi zimakhala za palishi chechi zimakhala zotsekula kuti anthu angathe kulowa kupemphera, koma kodi anthu amalowa ntchalichi kuti akapemphere? Mukapite mapalishi ambiri amu betting iwe bottom dollar, mukapita mukaona kuti mabungwe amene amabwera kudzapemphera ku chalichi kuno, chalichi sayigwiritsa ntchito moyenera. Ena amalowa mu chalichi munthu angochecha foni basi, ya abwera ndi foni yonena kuti mwinaso yangochoka kabaka modzi aganiza ngati kumene angatola chaja mwachidule nkuchalichi. Azibambo mfumu mwina kutsogolo kuno angolembaso pa magedi awo pa zitseko za chalichi kuna we do charge phones here. Before the churches are being abused. Go mabenchi amene anthu amakhalira mu chalichi. Mukapeza kuti amatamatako chingamu. Si anatama zimenezi. Ndakulu. We are abusing the church. We are thinking it's a dumping place. Zinthu zimene ife taja tiona ngati ngatozitayira mu chalichi. Tiyeni tipite mapalishi athu tiona kunena kuti nthawi imene tili pa nsembe ya misa umachita kuona kuti Ambuye Yesu adakakalapo awa ndi adakawakwapulawa. Nthawi ya nsembe ya misa ali pa WhatsApp, nthawi ya nsembe ya misa akucheza, nthawi ya nsembe ya misa akugona. Kodi nyumba za Mulungu lero ndi zosamalika, tikuzilemekeza? Pamene ife talemekeza nyumba ya Mulungu sitingolemekeza Mulungu yekhayi, komanso nyumba ya Mulunguyo imatikhalira gwero la madalitso ochuluka pakati pathu. Amen.